Bōtab ṃokta jān an wōnṃaanḷọk wōt, ikōṇaan jab kōṇaan ṃōkaj, ikōṇaan leḷọk joṃōkaj in kaṃṃoolol kab nōbar kab utiej ñan Anij eo ej unin mour kab ej unin mour otemjej ñan kōj armej. Kile rikaki rein jemed, aolep rikaki ilowaan ṃwiin, rikaki rein jemed iṃaan, rikaki rein jemed ilo eklejia in, ikōṇaan leḷọk naan in kile er. Kile ṃanit eo, jab kōṇaan jejeḷā jān ṃanit eo ekkar ñan iien in, ikōṇaan kile irooj ro ad, ñe elōñ ṃōttaer ilowaan ṃwiin kab elōñ rej itok wōt ilo iaḷ ko aer, ikōṇaan leḷọk naan in kile er. Kile baaṃle in an Sister Tija, Brother Jimmy, ajri rein jejierro, aḷap rein jemāerro, rein nukuierro raar itok jān turtur kein ilo aelōñ kein ilo Hawaii, Cuba, mainland. Ikōṇaan leḷọk naan in kile koṃ, kautiej koṃ. Kōj aolep rein jeran kab ṃōttan Tija ilo Hawaii. Im jaar bar leḷọk ilo laajrak in eḷap aō utiej bwe imaroñ ṃōttami ilo jibboñōn rainin. Ilo ad wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃane service in ad ilo jibboñōn rainin. Im inaaj wanlaḷtak wōt im kile rikaki jemed jān Joḷọk bōd, John Al. Eṃṃan. Jar im kōtḷọk, joḷọk bōd. Kile wōnṃaanḷọk wōt im kile rikaki jemed, rikaki Rona, bwe en jouj im wōnṃaanḷọk wōt im itok kōn jar im kōtḷọk eo ilo jibboñōn rainin. Jenaaj wōnṃaanḷọk jar. Kōm pād im jillọk ippān doon. Anij ḷapḷap, Jemem ilañ, eo ej kiiñ in lañ im laḷ, eo ej kabwijer mour an kajjojo armej, eo ejeḷā tarlepin mour ko an, ejeḷā juon in jān kiiō. Koṃṃool kōn iien in kōm maroñ kobatok ippān doon. Naan ko aṃ ej katakin kōm ewōr jilu iien ko etke rej aorōk. Iien in kōmij kobatok juon iaan iien kein. Ṃokta jān am wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃan jabdewōt, kōm kōṇaan ṃoktata kōttāik kōm iṃaan mejaṃ im nōbar eok im kautiej eok im kaṃṃoolol eok. Koṃṃool kōn iien in, koṃṃool kōn armej rein kajjojo, nukun kein, family in, eklejia kein, rikaki rein, bōktok ilo eklejia in, im rein otemjej ro raar jab maroñ kobatok. Kile āinwōt juon am Anij e mour, Anij eo ej karōk men otemjej ñan mour an juon armej. Im ṃokta jān am wōnṃaanḷọk wōt, ij kile eok im lewōj iien in im kajjitōk in jeje bwe jouj im kōjeraaṃṃane. Barāinwōt kōjeraaṃṃan dibōj kajjojo. Rein rej tōl kōm ilo iien in barāinwōt. Kōmij itok iṃaan mejaṃ kōn juon būroeorōk. Kōmij būroṃōj ak kōmij ṃōṇōṇō kōn ke eṃōj aṃ kōpooj juon jikin ñan ro rej lōke eok. O Anij, kwōj am Anij eo ejjab ettoḷọk iien otemjej. Anij eo ejāmin oktak, eo ej inne, rainin, im indeeo. Koṃṃool kōn ke juon iien kwōnaaj bar jepḷaaktok. Eṃootḷọk in, ak kōmij kaṃṃoolol eok kōn ke kōmij mour im iālele tok aelōñ eo. Juon alen kōjeraaṃṃan iien in. Ilo etan Jisōs. Amen. Koṃṃool tata rikaki. Ilo ad wanlaḷtak wōt ilo laajrak in program in ad. Ñe elōñ naan jān nukun eo, inaaj lewōj iien in ñan koṃ. Iien in kajjitōk ippān rikaki Pikinar Moore, emaroñ tōl kōj kōn juon al. Ilo raan eo eṃṃan im ṃōḷoñ ilo Kūrjin eo, jiṃa iboisbōj eo aō jenaaj lo. Ñe enaaj kūrtok ro doon jān aelōñ im bwij otemjej, nañin naaj eṃṃan kweilọk eo an ri-mour. Eḷap lañlōñ, eḷap lañlōñ, ilo aelōñ in iọkwe ippān ro raar pen mour ñan e. Eḷap lañlōñ, eḷap lañlōñ, ippān ri ṃōṇōṇō in jikin aṃ. Ñe ro raar kiki ilo Jisōs rej kūr jān ilo aolep im kapin lọmeto. Enaaj iioon eo aer ri lọmọọr ilo mejatoto, nañin naaj eṃṃan kweilọk im lōñ eo eḷapḷap. Lep eḷapḷap, lep ilo aelōñ in iọkwe ippān ro ear pen mour ñan e, eḷapḷap. Lep eḷapḷap, lep ippān ri ṃōṇōṇō ej ilañ. Ñe jenaaj lo jikin kweilọk eo im ṃōk ko an reṃṃan im reṃaelur im aenōṃṃan ettoon. Ñe jenaaj lo ro jerarmej ear kōjepel kōj jān doon, nañi naaj eṃṃan kweilọk im wōnṃaandoon, eḷapḷap. Lep eḷapḷap, lep ilo aelōñ in iọkwe ippān ro ear pen mour ñan e, eḷapḷap. Lep eḷapḷap, lep ippān ri ṃōṇōṇō ej ilañ. O eṃool bwe Kiiñ eo ej itok im iien eo epañ ñe jenaaj lo raan eo eḷap im eṃṃan. Innām ilo ruum jenaaj oktak in kōṇak aiboojoj im indeeo jenaaj pād ippān. O eḷapḷap, lep eḷapḷap, lep ilo aelōñ in iọkwe ippān ro ear pen mour ñan e, eḷapḷap, lep eḷapḷap, lep ippān ri ṃōṇōṇō ej ilañ. Koṃṃool rikaki kōn juon title. Ej wanlaḷtak wōt im jidik itok kiiō ñan iien eo elukkuun aorōk ñan iien in. Ilo ad kajjitōk ippān Pastor Ryan T. Brew bwe en jouj im itok im letok ñan kōj naan in kaenōṃṃan eo ñan kōj wōj ḷaptata ñan baaṃle. Anij en kōjeraaṃṃan. Ij kajjitōk ñan bwe en jab bōk eḷap iien āinwōt ad wōj jeḷā ke iien eo ad wōj āliktata ippān idajet in bōro ippād. Ikōṇaan ṃoktata bōk iien in eṃṃan im kwaḷọk aō kaṃṃoolol Anij kōn ad mour im tōpar ilo juon iien āinwōt in ej āinwōt āinwōt ad jeḷā juon iaan ri kōnono ear kōnono ḷọk iṃaan. Juon iaan ṃōttan ko me eḷap an aorōk ilo mour an armej eo me karōk im letok jān Anij. Jejeḷā ke juon men eo eṃōj an Anij karōke, eo epād. Ejjeḷọk kobaba ñan e, ejjeḷọk bōk jān e, bwe Anij ej karōke, ñe ej karōke, ej kaṃṃoolol bwe eo epād men eo ej karōke. Jejeḷā ke kōj otemjej ilo an ijin, ekar jab eñin kōṇaan eo ad bwe jekar iọkwe. Jekar lo mour eo an, eḷaptata family in aerro jimi. Ak ilo iien āinwōt in, jej aikuj likūt ad lōke im kōjatdikdik ioon Anij eo jej mour im jerbal ñan e. Im ikōṇaan kaṃṃoolol Anij kōn iien in me ej āinwōt ñan kōj armej. Kein karuo ikōṇaan bōk iien in im bar kaṃṃoolol im kile ṃanit eo, eo ri-ṃwiljid ijin, āinwōt ke kōj armej, armej in Ṃajeḷ, jej armej in ṃanit. Jej kaorōk e bwe bwinnin armej in Ṃajeḷ, letok in Anij. Kein kajilu ikōṇaan kile rikaki rein jemed ilo eklejia kein kajjojo ilo Big Island, eḷaptata ilo jukjuk in pād in ilo Hilo. Ikōṇaan kile rikaki rein ṃōtta rej pād ijin. Ri pāleen rein. Barāinwōt juon special kile ñan rikaki in me jemed ej lale eklejia in, rikaki Luke, kaṃṃoolol er kōn aer kōtḷọktok jikin in eṃṃan ñan baaṃle in me oktak in en maroñ in wōnṃaanḷọk. En barāinwōt kōmān im kōmaroñ kōm eklejia in bwe kōmin itok im wōnṃaanḷọk iien in me aorōk. Ikōṇaan kaṃṃoolol bar baaṃle in kōn aer likūt lōke eo aer ioom. Āinwōt ke Tija ekar member in eklejia in. Enañin jijino kepaakḷọk jimjuon iiō in an pād ippaṃ, mour ippaṃ. Im ilo iien ko an āliktata, ekar kōṃṃane juon decision eṃṃan bwe en kajjitōk mour in pālele eo an. Ikōṇaan jeṃḷọkḷọk ilo jejjo allōñ ko remootḷọk kōjeañ ar witness e. Im ij kaṃṃoolol Anij bwe ālikin an jibwe mour in pālele in an, ear barāinwōt kajibwe mour eo an. Relationship eo me ekar juon iien ekar jerbal ñan Anij, im ālikin ekar bar ettoḷọk. Im ke ej koba ekar maroñ in bar jepḷaaktok ñan e. Ña ij jab meḷọkḷọk, ejjab etto ilo bar iien ko me Tija ej pād wōt ilo hospital. Likao in me ippān im iọkwe, Jimmy, ekar kanooj in pen ñan e. Ak juon iaan naan in kaenōṃṃan ko ikar jipañe kake ikar ba, Anij ekar lo mour eo an Tija. Im condition eo me āinwōt ad wōj jeḷā juon ri nañinmej. Ak ekar jab ṃōkaj im bōke. Ṃae iien eo me eṃōj an kajibwe mour in pālele eo an, ekwe kiiō ebōke. Im kōn naan kein conversation aṃro edik, ña ij tōmak ke ekar jipañ likao in nejid wōj Jimmy kōn āinwōt ad wōj jeḷā epen, iien rot in epen kōnono. Ij kaṃṃoolol bwe juon iaan men ko eḷap an kaṃṃoolol kake kōnke Tija ekar leḷọk mour an ñan Anij. Ñe ear mour āinwōt ro jet, ekwe enaaj kar kanooj in pen aō kōnono. Ak eḷap aō kaṃṃoolol bwe juon iaan ro me rekar lukkuun ri wānbwinnier, kate er, im kobatok ilo aolepen ṃakūtkūt ko an jerbal in an Anij. Kōm kōṇaan recognize im kile im honor e memory eo an ilo būruod wōj kajjojo. Im kaṃṃoolol Anij kōn iien in. Āinwōt aō ba iban bōk juon iien eḷap im aetok. Ikōṇaan bwe kōjeañ en ālōkḷọk Baibōḷ ko ad ñan bok in Gospel John 14 jebta, 1 ñan 6 eoon. Ij kajjioñ bwe en ṃōkaj aō pād ijin bwe en eṃṃan. Āinwōt ad jeḷā ke ekadu awa kein ad ippān. Ṃōttan jejjo awa im jebōk ñan jikin eo āliktata ad wōj. Gospel John 14 jebta kab 1 ñan 6 eoon. Ej juon iaan naan in kaenōṃṃan ko āliktata Jisōs ekar likūti ippān ro rūkaroran ṃokta jān an ilọk ñan lañ ippān Jemed. Im eṃṃan naan kein ikōṇaan kōnono kake ilo 14 jebta. Ilo juon wāween eo me esimple, āinwōt ad jeḷā ke iien in ad ejjab ippān Tija bwe Tija emootḷọk, lukkuun Tija emootḷọk. Ak kōjeañ ej kobatok ippān iṃōn kōppād in. Ijo me Tija ekar pād ie, ānbwin in, ānbwin in. Ak lukkuun tija epaak ippān Anij. Āinwōt an Paul ba ke mej ej ejako jān mour in, jepād ippān Anij. Kaṃṃoolol Anij kōn kōjatdikdik in. Gospel John 14 jebta, 1 ñan 6 eoon ej ba, en jab pok būruōmi, Jisōs enaaj kōnono, koṃwin lōke Anij, koṃwin barāinwōt lōke eō. Ilo iṃōn Jema elōñ jikin. Eḷaññe jab āindein, inaaj kar kōnnaan eok koṃ ṃokta. Bwe ij ilen kōppojak jikimi. Im eḷaññe ij ilen kōppojak jikimi, inaaj bar itok im bōk koṃ ñan eō. Bwe ijo ij pād ie, barāinwōt koṃwin pād ie. Im ijo ij ilọk ieḷọk, koṃ jeḷā ieḷọk. Tọmōj ej ba ñan e, Irooj, kōm jaje ijo kwōj ilọk ieḷọk, im ekōjkan am jeḷā. Jisōs ej ba ñan e, Ña iaḷ im ṃool im mour. Ejjeḷọk armej ej itok ñan Jema eḷaññe jab kōn eō. Im kaṃṃoolol Anij ilo ālikin raelepen rainin, jibboñōn rainin. Bwe kōnke jej kobatok, im āinwōt aō ba jej ememejḷọk, im jej kaṃṃoolol kōn mour eo an tija. Ekar juon eo me ekar yokwe Anij ilo mour eo an. Āinwōt aō ba, ej itok ñan iien ko an eklejia, ej juon eo me ejjab pād, eḷap an itok. Mekarta ilo iien ko an āliktata āinwōt juon eo me ekar wōr contagion ñan e, nañinmej. Ak ekar itok kōjekdọọn nañinmej eo an bwe en kōṃṃane ijo eṃṃan tata ñan Anij. Kōm ar jab ekajete, im bōbraiki bwe kōm jeḷā ke yokwe eo an ñan Anij eḷap an ḷap. Im ekar alikkar ilo mour eo an. Ij kaṃṃoolol Anij bwe ilo eoon kein jej kōnono jāne, āinwōt aō ba ke juon iaan naan in kaenōṃṃan ko me jemaroñ in reiḷọk ñan Anij ilo iien āinwōt in. Ikōṇaan kōnono kōn wūnin ḷapḷọk in, aenōṃṃan wōt. Āinwōt ke Jisōs ej kōnono ijin, ilo kōpeḷḷọkin naan kein an ej ba, en jab pok būruōmi, koṃwin lōke Anij, koṃwin barāinwōt lōke eō. Ñe jej kōḷmānḷọkjeṇ kōn naan in lōke, ej meḷeḷein likūt aolepen aṃ eddo. Aolep eddo eo aṃ. Im tija ekar kōṃṃane kāālōt in ke ekar likūt aolepen eddo in mour. Ij kōṃṃane juon waanjoñak. Waanjoñak in ej an late Reverend Ronald Matthew, rikaki eo jememwōj ekar kajutak eklejia kein ad. Im eñin waanjoñak eo an ej ba, kōn men in lōke, kōj otemjej jekar itok ñan ijin, jekar lōke wa kein ad. Im likūt aolep ad eddo bwe wa kein ren bōktok kōj bwe jen maroñ tōpar ijin. Ak āindein lōke, ñe jej likūt aolep eddo ko ad ippān Irooj. Im Jisōs ej ba ijin ke lōke Anij, lōke eō. Ejjeḷọk an pereotḷọk ñan jidik ke ilo iien āinwōt in, iien būroṃōj, iien eñtaan, iien eo me ekanooj in pen tata, ekwe jej aikuj in lōke Anij. Kaṃṃoolol Anij kōn ṃanit kein an bwe jej itok im jipañ doon, in kokoiki kab in me elōñ mijinjiṃ kōn būroṃōj. Jej kajjioñ joñan wōt ad maroñ, ak Anij wōt ej letok aenōṃṃan eo. Im jej kaṃṃoolol Anij bwe imaroñ in ba ilo rainin ilo ejjeḷọk pere ke tija ekar kōṃṃane juon kāālōt eo ejiṃwe im eṃṃan tata bwe en likūt aolep an eddo ippān Irooj. Ñan iien eo āliktata ekar doḷọk kūtuon jān mour in, ekar jab bar maroñ in jepḷaaktok. Ejjeḷọk an pereotḷọk ñan jidik ke ekar lo ri lọmọọr eo. Ri lọmọọr eo me ekar ba naan kein, jab inepata, jab pok būruōmi, lōke Anij, lōke wōt eō. Jilu men ko ikar kajjioñ in ḷōmṇak kōn an Jisōs kōnono kake. Men eo ṃoktata, āinwōt aō ba inaaj kajjioñ bwe en ṃōkaj aō kōnono. Men eo ṃoktata, kōn naan in Jisōs ekar ba, ej ilọk bwe en kōppojak juon jikin. Kwōjeḷā men in ej kaalikkar ñan kōj ke laḷ in ejjab jikin. Kōjatdikdik eo an ri tōmak, laḷ in ejjab ijo jikin. Ej juon jikin kōppād. Juon temporary jikin jokwe. Ak ijo jikin eṃool, ijo Jisōs ej ba, ij ilọk im kōpooje. Im ejjeḷọk an pereotḷọk ñan jidik ke Jikin in epojak. Im jikin in me Jisōs ej kōnono kake, tija eṃōj an pād ie. Āinwōt aō kar ba ikeeḷọk ke Paul ej ba, ñe ejako jān ānbwin in, ej meḷeḷein jepād ippān Anij. Im tija ej jeraaṃṃan. Iaad wōj ilowaan ijin, jej būroṃōj bwe āindein kanniōk im bōtōktōk. Ak jejeraaṃṃan bwe ijo tija ej pād ie, ej pād ilo juon jikin eṃṃan. Juon jikin aiboojoj. Naan in Anij ej letok elōñ kōmeḷeḷe ko kōn jikin in, ak ejjab ḷap kōmeḷeḷe ko kake. Juon iien juon raan, jouj jenaaj baj ilọk. Ak ikōṇaan ba ñan kōj wōj ke tija ej jeraaṃṃan bwe eṃōj an lo jikin in, ri-lọmọọr eo an eṃōj an kōpooje ñan e. Jisōs ekar kōṃṃane bwe en lōñ iaḷ, āinwōt ke e eo ekar kōṃṃan bwe en wōr iaḷ ñan armej bwe ren ilọk ñan lañ. Through debwāāl eo. Ñe ear jab kōn debwāāl eo, eban kar wōr iaḷ ñan lañ. Ñe eban kar iaḷ in ñan lañ, eban kar wōr jeorḷọk bōd. Jeorḷọk bōd jān Anij. Im jej kaṃṃoolol Anij bwe Jisōs ekar kōṃṃan bwe en āindein. Ilo bok in 2 Korint, 5 jebta kab 21 eoon, inaaj kajjioñ ṃōkaj bwe en eṃṃan ad wōj kōṃṃane iien kein ad ippān doon. 2 Korint, 5 jebta kab 21 eoon. Ej ba naan kein, eo ear jab jeḷā jerọwiwi, ear kōṃṃane jerọwiwi kōn kōj, bwe jen erom wānōk in Anij ilo e. Jisōs ekar kōṃṃan iaḷ. Im iaḷ eo in tija ekar kāālōte. Juon iien juon raan, kōj eo me jej mour im jerbal ñan Anij, jenaaj baj ilọk ilo iaḷ in. Iaḷ in me in ej itōn bōro ippān ekar kāālōte. Ilo bok in Rom 5 jebta kab 6 ñan 9 eoon, ej wōnṃaanḷọk wōt im kōnono naan kein ej ba, 6 ñan 9 eoon, bwe ke jaar ri ṃōjṇọ ilo iien ekkar Kraist ear mej kōn ro renana. Bwe enañin ejjeḷọk armej en mej kōn eo ewānōk, ak kōn armej eo eṃṃan ṃwinin bōlen juon eperan in mej. Ak Anij ej kwaḷọk kadkadin an iọkwe kōj ñan kōj ilo men in ke jaar ri jerọwiwi, Kraist ear mej kōn kōj. Im jejeraaṃṃan bwe eñin iaḷ eo. Ebar ejjeḷọk iaḷ bwe jen maroñ in bōk jeorḷọk bōd im iaḷ eo ñan Anij. Jej aikuj itok through Jisōs āinwōt kāālōt in tija ekar kōṃṃane. Men eo kein karuo, kalliṃur eo me Jisōs ekar likūti ilo naan kein, ilo bok in kōnono ṇe ad, ilo eoon 3 ñan eoon 4 ej ba, inaaj bar jepḷaaktok. Kwōjeḷā men in ej kaalikkar ñan kōj ke Anij ekōṇaan bwe jen pād ijo ej pād ie. Āinwōt an Jisōs kar ba ilo eoon in, inaaj bar jepḷaaktok im bōk koṃ ñan ijo ij pād ie. Im tija ej jeraaṃṃan bwe emootḷọk, epād ijin, im ejjeḷọk aō pereotḷọk ñan jidik ke epād ilo kaenōṃṃan eo an Anij. Kōnke Anij ej ba ilo eoon in, inaaj bar jepḷaaktok. Jisōs enaaj bar jepḷaaktok ñan kōjerkak ro raar mej ilo e. Āinwōt an ba ilo bok in 1 Tessalonika, ikōṇaan bwe kōjeañ lale ilo bok in 1 Tessalonika. Ej wōnṃaanḷọk wōt im kōnono ñan kōjeañ ri tōmak ro, ri jerbal ro an Anij. Juon iien juon raan jenaaj baj āinwōt in. Kaṃṃoolol Anij kōn kalliṃur ko an ri wāween im ri tōl. Ilo bok in 1 Tessalonika 4 jebta. Ikōṇaan kōnono kōn eoon kein ijin. 1 Tessalonika 4 jebta, 13 ñan 19. 1 Tessalonika 4 jebta, 13 ñan 18. Ej wōnṃaanḷọk wōt im kōnono ej ba, ak kōm jab kōṇaan, ro jatūm, bwe koṃwin jaje kōn ro rej kiki, bwe koṃwin jab būroṃōj āinwōt ro jet, ro ejjeḷọk aer kōjatdikdik ippāer. Bwe eḷaññe jej tōmak kōn an Jisōs mej im jerkak mej, āindein āinwōt ro rej kiki ilo Jisōs, Anij enaaj bōktok ippān. Amen. Amen. Bwe kōm ba men in ñan koṃ ilo naan in Irooj, bwe kōj eo ro rej mour im pād wōt ṃae an Irooj itok, jejāmin ilọk ṃokta jān ro rej kiki. Bwe Irooj enaaj waḷọktok jān lañ kōn laṃōj, im kōn ainikien archangel, im kōn jilen an Anij, im ro rej kiki ilo Kraist, ak ro rej mej ilo Kraist, renaaj jerkakpeje ṃokta. Amen? Amen. Ewōr juon iien Irooj enaaj bar jepḷaaktok. Im ānbwin in me kōj jej kobatok itōre, enaaj waḷọk lōktak kōn juon ānbwin eo ejjab wabwinbwin. Juon ānbwin ekāāl. Im kaṃṃoolol Anij kōn kōjatdikdik in an ri tōmak, an ri Kristian. Im tija ej jeraaṃṃan bwe reḷọk ilo kōjatdikdik in. Jej kaṃṃoolol Anij bwe āinwōt aō kar ba ekeḷọk, Jetōb eo an ear lukkuun tija, emootḷọk im epād ippān Anij. Gospel eo tija ekar tōmak ie eñin. Jako ej pād ippān Anij. Pilippai 1 jebta kab 21 eoon. Pilippai 1 jebta im 21 eoon. Ej wōnṃaanḷọk wōt im kōnono ej ba, bwe ippa mour Kraist im mej men in jibadek. Ejjeḷọk mijak ñe ej itok mej im kaḷḷaḷḷaḷ ilo mour kein ad. Jejāmin mijak. Bwe kōnke jejeḷā ke Kraist ekar jerkakpeje. Amen? Amen. Ejjab mej. Emour. Im kōnke emour, tija ebar mour. Ijjab būroṃōj. Ilo kanniōk im bōtōktōk, jej būroṃōj bwe āindein. Ak ilo side eo an Anij, jej kaṃṃoolol bwe ewōr kōjatdikdik. Im kōjatdikdik eo in, ad ekaṃōṇōṇō. Ejjeḷọk āinwōt. Kwōjāmin trade ñan laḷ in. Jejeraaṃṃan kake. Amen? Im āliktata, ekar kaalikkar ke, kaalikkar iaḷ eo ñan tōpar jikin in. Jisōs ekar point out e symbol. Kwō jab aikuj jerbal. Jet kabuñ ko me rejjab ṃool rej ba, ebar lōñ iaḷ ñan Anij. Juon ri kwaḷọk ekar ba naan in, ejjab Jisōs eo ej iaḷ ñan Anij. Ak ebar lōñ iaḷ ko ñan Anij. Ejjab ṃool. Ejjab ṃool. Elōñ gospel rainin rej waḷọk. Ak ij kaṃṃoolol bwe gospel eo tija ekar tōmak ie eñin. Jisōs wōt bwe jen maroñ in tōpar ilo aelōñ. Amen. Jisōs ekar ba naan kein ke Tomas ekar kajjitōk. Jisōs eo iaḷ eo. Kōm jaje eo iaḷ eo. Jisōs ekar ba, ña iaḷ eo, im ṃool eo, im mour eo. Ejjeḷọk enaaj ilọk ñan ippān Jema eḷaññe ejjab kōn eō. Elōñ āinwōt aō ba, rej ba ñan eok, elōñ bok ko an ri pālōtlōt ro rej kajjioñ in solve e problem ko ad. Bwe jen lo ke ebar lōñ iaḷ. Elōñ naan ko jān kabuñ ko rej bar ba. Ak kaṃṃoolol Anij kōn gospel eo ejāmin oktak. Naan in Anij eban oktak. Laḷ in ej oktak, mour in ej oktak. Kōj armej jej etal im oktak, ak naan ko an Anij reban oktak. Eñin naan ko tija ekar tōmaki. Ña ij keememejḷọk juon iien Bible study. Unin aō kōnono ñan eoon kein im kāālōt naan in kōnke eñin outline in katak eo ikar kōṃṃane ilo juon iaan Bible study ko tija ekar post ilo Facebook. Ekar roñjake im ekar take note. Im ke ikar baj jirilọk im itok im lale Facebook, ke ij scroll im lo page eo an, ikar lo note in an. Ej kwaḷọk ke ekar roñjake message in. Ij kōnono kake. Kwōlōk message in me ña ij kōnono kake ilo iien in. Im eḷap aō kaṃṃoolol Anij kōn iien in eṃṃan. Privilege in bwe ña in jutak ijin. Āinwōt aō ba ñe ear juon eo me ejjab jeḷā kōn Anij, enaaj kar kanooj in pen aō kōnono. Ak kaṃṃoolol Anij bwe mour eo an tija kab jeṃḷọk eo an āliktata ilo minit ko an āliktata ilo mour in, ej kaalikkar ñan eō ke ewōr kōjatdikdik. Jemaroñ in lōke Anij. Jemaroñ in likūt ad eddo in kōjatdikdik ioon Anij. Jej būroṃōj bwe emootḷọk jān kōj, ak jej kaṃṃoolol Anij bwe juon iien juon raan, eḷaññe jenaaj kāālōt iaḷ in āinwōt tija ekar kāālōte, jenaaj lo Irooj. Jenaaj lo tija. Āinwōt Devid ekar ba, ke likao eo nejin ak niknik eo nejin ekar jako, ekar jitḷọk, ekar jar aolep jar ko an reṃṃan im jitḷọk an ejejjet. Ak ñe Anij ej ba, ejjeḷọk juon emaroñ ukōte. Jekdọọn kain jar rot reṃṃan im ruwājepdik, ak ñe Anij eṃōj an karōke, ekwe ej etal ilo karōk eo an Anij. Devid ekar ba naan kein, ejjeḷọk men imaroñ in kōṃṃane. Iban bar bōktok, ak juon iien inaaj ilọk ñan ippān. Im kajjitōk eo ad in, jeban bar bōktok tija. Jekōṇaan iọkwe bwe en kar āindein, ak kaṃṃoolol Anij, ejjeḷọk bar iaḷ. Iaḷ eo dein, jenaaj ilọk ñan ippān. Jikin in me Jisōs ekar ba, ij ilọk in kōpooje, im ña wōt iaḷ bwe aolep ren maroñ in lo jikin in. Laḷ in, juon iien juon raan, enaaj jerbal. Ak kaṃṃoolol Anij bwe kōj eo jej lōke Anij, jenaaj mour im jolōt ippān indeeo. Im ñe kwō jañin kōṃṃane kajjitōk in ilo mour eo aṃ, ilo etan baaṃle in, etan jerbal in an Irooj, eḷaptata tija in, tōmak ke enaaj kar eñin naan eo enaaj kar jiroñ eok im ba, ilo iọkwe, kāālōt iaḷ in. Eḷaptata ñan ro me lukkuun im repaake tija. Ñe kwō jañin mour ñan Anij, ebar ejjeḷọk iaḷ. Itok through Jesus. Jisōs wōt, im kwōnaaj lo jikin in Jisōs ekar ba. Kaṃṃoolol Anij. Inaaj likūt iien in im koṃṃool tata MC, inaaj letok jidik iien eṃṃan ñan e. Koṃṃool, rikaki. Jeḷā ke lukkuun men eo jaar roñjake, message eo eṃṃan ilo jibboñōn rainin. Jeḷā ke emaroñ jipañ kōj kōmeḷeḷe būruōd ilo iien in. Iien in wanlōñtak wōt im kile rikaki bwe en itok im letok jar in kaenōṃṃan. Jen wōnṃaanḷọk wōt im jar ilo iien in. Anij ḷapḷap, kōmij kaṃṃoolol eok, koṃṃool kōn kobatok in aṃ ilo jibboñōnḷọk rainin, ej juon koba eo eṃṃan Irooj. Āinwōt aṃ kar roñ ke aolep pepe kwe eo kwōj karōki Anij. Im ejjeḷọk accident ilo karōk eo aṃ eṃṃan im eweeppān ñan kōm armej. Ilo am mour im etetal ilo laḷ in kwaar likūt kōm ie. Kōm jeḷā ke ebar wōr juon iien kwōnaaj kūr kōm jān mour in me kōmij mour ie, juon temporary. Āinwōt aṃ kar roñjake, kōmij pād ilo juon jikin eo me āinwōt juon iṃōn kōppād ñan kōm. Naan ko aṃ rej jetōb kab rej mour im reban oktak Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn kōjatdikdik in eṃool āinwōt aṃ ba ñan kōm ilo Jisōs ko rekwōjarjar ke kōmin jab būroṃōj āinwōt ro ejjeḷọk aer kōjatdikdik. Ak kōmij kaṃṃoolol eok bwe meñe eddo būruōm, ak kōm maroñ in meḷeḷe ta eo naan ko aṃ ej jiroñ kōm kab ej letok ñan kōm jet ṃool ko kōn kwe Anij. Ke kwō juon Anij eo eḷap an iọkwe, eḷap an jouj kab eḷap an tūriaṃo kake. Kōn men in ij kaṃṃoolol eok kōn mour in an inejitōn būru eo me eṃōj an eọroñ kūr in aṃ ilọk jān kōm. Kōm kar jab kōṇaan. Kōm ar jar kake bwe en ājmour im kajoor. Ak kōm jeḷā ke eñin pepe eo aṃ Irooj bwe kwōn bōke. Kōn men in kōmij jar im kajjitōk ippaṃ. Kōn aenōṃṃan eo aṃ bwe kwōn kaenōṃṃan būruōṃ kajjojo. Baaṃle kein kōm ar kobatok kab lukkuun tōmak āinwōt ke Teija ekar juon eo me, Teija ekar juon eo ekar ḷap an iọkwe eok Anij. Ilo bwebwenato ko kōmij roñjaki, rej jet bwebwenato ko reṃool kōn mour in an. Im kōn men in, Kōmij aje wōj jino bwe kōm otemjej eḷaptata jimi kab ajri rein in aolep rein ilo nukun kein aebjoj. Jouj im pād ilo aolep ṃakūtkūt kein an rainin. Kōmij lewōj men otemjej ñan kōjeraaṃṃan eo aṃ, eḷaptata bwe kwōn jipañ kōm im kaenōṃṃan būruōm, jar kōn aenōṃṃan eo me kwōj letok ñan kōm. Ejjab āinwōt an laḷ in letok, āinwōt aṃ ba ke aṃ aenōṃṃan kwōj letok, ejjab āinwōt an laḷ in letok ñan kōm. Im aenōṃṃan in ij jar bwe enaaj buñleplep iuṃwin ilo iien in ilo am kobatok, ilo am eñjake ke eṃṃakūt in ejjab pidodo Anij. Kōmij kaṃṃoolol. Kōmij lewōj aolep men ilo iien in, ilo etan Kraist, eo ej am ri tōl im am ri lọmọọr im am Master im am Kiiñ, eo ej itok kiiō wōt kiiō. Kōmij kajjitōk āindein ba koṃṃool. Amen. Ij jutak in kōnono ilo etan Peter. Āinwōt jenaaj erūtto jān jinen Peter. Kōm ṇa tok jān juon baaṃle eo ejjeḷọk bōtōktōk. Ilo etan jinen Peter im baaṃle, kōṇaan kōjenolọk juon kaṃṃoolol ñan rikaki ro me ear jerbal ippāer im armej ro me ear jerbal ippān Peter. Iuṃwin elōñ iiō. Im rekāāl ṃōṇōṇō kōn iien in. Kobaḷọk eo ad ilo raelep in. Koṃwin kanooj in wōr ilo baaṃle eo an Peter. Peter ej juon leddik eo me ear kar kabuñbuñ ilo mour eo an. Ñe ej kōnono, ej tok jān ijeḷā. Koṃṃool Peter kōn aṃ maroñ koba ilo āinwōt juon baaṃle ilo jerbal in. Kile leḷḷap in jinen me diktata jinen Peter. Bwe kōm maroñ ṃōttan ilo rainin. Āinwōt ñe kōm tok jān state. Im Peter ej tok jān eo etan in Kaje. Kaje, ej Kaje ej nejin Jinana. Kaṃṃoolol Anij in karōk kein me ij jab maroñ laajrak ke Peter tok jān ia. Jinen Peter ej kein kōrọọl iaan baaṃle in. Ewōr nejin rūtto rein 13 ajri. Etan jinen im jemān Peter, Brandy im Aaron. Jinen Peter ej kein kōrọọl iaan baaṃle in ad armej rein nejin Kaje im John. Aḷap in John ej itok jān Ṃaḷoeḷap im Jālwōj. Jeṇ me rej ba Ri-Jitni. Etan ḷaḷḷap in John Wari im etan leḷḷap in Kaje Ḷalimo Ḷari. Kaṃṃoolol Anij kōn karōk kein an me emaroñ koba kōj āinwōt juon baaṃle. Ñe jab juon ri kōnono, ak imaroñ kaṃṃoolol Anij bwe imaroñ kobatok āinwōt baaṃle ko an Peter me aolepen aunty im uncle ro an Rej pād ilo Ṃajeḷ. Rej jab maroñ kobatok ñan jinen tija. Jab maroñ kobatok bwe elōñ nañinmej ko me kōj armej jej jab maroñ errā. Kōn men in, koṃij kanooj in eṃṃool im kaṃṃoolol baaṃle in an jinen. Eñin elōñ iien ko me ear pād ñan e, ear kaṃṃoolol bwe ear jab bōk āinwōt juon armej. Ak ear kate āinwōt ke ekar ṃōttan tija ilo mour in. Ej Anij kar juon alen mour kaki kōn an maroñ letok ñan baaṃle in. Āinwōt koṃ kanooj in eṃṃool. Ñan lewōj iien in ñan baaṃle in an jinen. Elōñ iien ñan ba. Etan in an ej itok kōṃṃane ilo pija ilo jibboñ ḷọk. Elōñ ke iien jān koṃ jān ḷōḷḷap ro? Ṃōn ij leḷọk ñan rikaki Gabriel. Juon aō kijoñ kile ñan ṃanit eo ñe epād mi. Rikaki rein jemedwōj ilowaan ṃwiin. Ear tọọr eṃōj alen eban lōñ rikaki ilowaan ṃwiin im ña ikōṇaan kwaḷọk aō kile koṃ ijoko. Barāinwōt kōrā in rikaki raṇe, tikōn rein wōj kajjojo ilowaan ṃwiin, kōrā in tikōn rein, ro rej kile ilo rainin. Eta in Gabriel, ña dik tata jatin jāmin jinen. Ña dik tata iaan aolep. Juon jemeañ ej pād ilowaan ṃwiin. Maria, ña ikōṇaan kwaḷọk aō kile, maroñ kile ñan rejji, rejji ḷọk. Anij ear maroñ in kile ṃwiin, wōnṃaanḷọk im ṇa in baaṃle in eḷap tata jinen. Bar aō lukkuun kaṃṃoolol koṃ ijoko. Ami joḷọk iien ko ami kobatok ilo iien in. Jej ṃōṇōṇō ak jej būroṃōj. Kōnke būroṃōj eo an in jeban bar lo tija. Aolep iien aō itok ñan āne in, ñe ij itok im pijik itok, ij bar rej jein bōjrak tok ippāer. Tija ej juon peoḷmen eo me ñe ij kōpooj ṃōñā, ij kab lelolo. Ebooḷ kain ñe ij ṃōñā jibboñ, bwijin kain ṃōñā jibboñ ej kōṃṃan im ba, jete kōrā ṃōñā? Kōnke juon eo me elukkuun an ettā im ñe rej ba en kōpooj ṃōñā, elukkuun jeḷā ijo kuṇaan. Ña ij lukkuun kaṃṃoolol tija kōn aolepen eṃṃan ko an, jouj ko an, ettā ko an ñan baaṃle in. Ña ijeḷā ke ekar jab pidodo an kar mour ippān baaṃle in. Ekar lukkuun kate joñan an maroñ. Kwaḷọk an iọkwe. Ña ij keememejḷọk ṃokta in aerro kar kōṃṃane kāālōt aerro bwe ren ṃare, rekar kọọltok. Aolep iien aō visit erro baaṃle in, ña ij kijoñ ḷọk im ba, koṃro en oktak im ṃare. Ij bar bwe ij kaṃōṇōṇō kōrā, koṃ en oktak im ṃare. Juon iien rekar kọọltok im ba, ajri rej ṃare ilo November ke October. Ij ba ekwe eṃṃan im kobro an pojak. Ḷọk juon wūjin iien rebar kọọltok im ba, eṃōj kōṃṃan tok ñan August kein. Joñan aer inepata ij ba eban. Ikōṇaan ban ḷōḷḷap jemāer im ba, ej iien ṇe ñan iien ṇe koṃ bar bwe ña in pād, bwe ikōṇaan bwe in pād. Rej ba, kōttar bwe ikōṇaan pen ajri ṇe. Rekar bar kōnnaan ippāer, rej ba, ekwe elukkuun ejjeḷọk. Bwe eḷak kōjeañ ej jilkinḷọk limit ḷōmṇak kein ad. Ak ña ij kaṃṃoolol Irooj bwe ledik in ajri rekar ba kiin wōt, kiin wōt, jej jab jeḷā ta plan. Ak lale ṃōk good news eo kiin. Eḷak ṃōj an ṃare, ekar kāālōt juon kāālōt eṃṃan ñan e im kōpooj iaḷ in an. Im ña ba ña ij ba Irooj joḷọk aō bōd. Ñe iar kōn bōbrae kāālōt in. Ak ña armej ke. Ej jab jeḷā, ak ña ij kaṃṃoolol eok kōn aer jab give up, kiiō, kiiō. Ij ba ekwe eṃṃan ñe eṃṃan kiiō, ij ba ñan jemāer ij ba, koṃ wōnṃaanḷọk ak ikōṇaan koṃro ban pād, ak koṃro pād ilo online. Koṃro juṃ im lale live kaṇe im alwōj. Ña ij kaṃṃoolol eok ba ekar bōk lukkuun eñjake ippān. Jeḷā kōn kāālōt, juon kāālōt eṃṃan ñan e bwe kọkoṇ men otemjej, kọkoṇ baaṃle in. Bwe eḷak etal, im eḷak etal ilo juon kōjatdikdik. Im jej āinwōt aō ba, jej ṃōṇōṇō. Ak jej bar būroṃōj. Amen. Armej in kōj ej kobatok ijin kake juon ruin, juon ri-anjọ. Im ṃōḷ eo an ri-tōl ej ba, jen kalimjek waanjoñak in eṃṃan ñan kōj. Ekwe, ilo etan Jimmy, ḷaddik ro nejin. Ña ij kajjitōk ippān aolep ri-tōl ro, koṃwin jouj im kotak ḷaddik jidik ro bwe ña ij kalimjek er ke ḷaddik jidik tata ej jeḷā ke barāinwōt bwe jidik im elōñ men ko ej jeḷā ke men ko. Āinwōt elukkuun ṃokta bwe ren kalimjek. Kotak wōt baaṃle in ilo jar, jeḷā ke ej jab pidodo ñan ḷaddik jidik ro. Ak Anij emaroñ eaorōk. Ak bar juon alen ilo etan ḷōḷḷap rein, Jemān Jim, tata Alik, im baaṃle in. Anij en eṃṃool. Anij en kōjeraaṃṃan. Amen.